Ogosemeria kwane naende omwanche omorigereria bw'egetaseni kia Radio Buna 102.0 FM, naende rituko rinde rigiya ngokwarigania ase omoroberi oito bw'abasae ne chigosori ime ya Radio Buna. Erio twemanyi buna agenderete gwateka korwa ase ebitii biaito anene mono aiga na isiko y'ense yaito ya Kenya chingaki chinga buna echi iga. Chingaki togenderete kwemanyia naende rituko eriga ria rero chitariki ikomi na isano na ibere chi'omotienyi oyo iga o ikomi na rimo omwaka bwe chilifu bibere na emerongo ebere na isano. Chingaki ngokoriana ase omorweri bw'enwe bw'abasae ne chigosori ime ya radio buna inche nkorokwa Geoffrey Ng'ong'o, naende buna botambe buna naba ngokoriera eira, ninche koba gingotwara abageni ase estudio ase toranyare gokwana amange igoro ye chigosori chiaito, naende buna rero oroche ase estudio yaito ninyi mbwate abageni abwo togenderete gokwanera chigosori chiaito mbae chitageka ibere ibere gose etageka eyemo eyemo banyare kwemanyekania amarieta. Erio togenderere gokwana chigosori chiaito rituko ria rero buna chirachie gose chiabere chigokorekana korwa ase ebiti ao. Ntobwate chigosori chinyinge ime ye omoroberi bw'abasae ne chigosori ime ya radio buna igo tosuka are omwanchi omorigereria onye mbono okoumerana nekeng'ese eke gefidio ekegokorwa nokonyara go subscribe onyare ko like na go share erio tonyare gosuka ase obwamo. Karibu sana ase studio abageni baito rituko ria rero. Eh, togochaka korwa kona maari ase okogokwane gwokobe eh, ande akomanya omwanchi omorigereria ng'a aye ning'o naende eh, ase omoroberi iga rero naria aye otwariganeretie ase omoroberi bw'abasae ne chigosori ime ya radio buna karibu sana abasae be chinguru kabisa. Okay, ngochakia ase amarieta inche bakonuka Shidran Ondara, eria eria egasi bono Shidran Akitayo. Eh, bono naende ngoteba mbuya mbuya mono sana ase naende ogocha iga iga ase egeteseni kia Radio Vuna, tochambwe ase ogoagara chigosori buna chire ense ase ense ya Kenya amo na isiko. Ntokwareganetie amange aye togochi gokotebia omorigereria o Radio Vuna, naende ake National Super League, KPL, chigosori buna chire internationals namange tokwareganetie ngogotebia karibu. Santi, Timeti erieta omanye omorigereria, naende narere ayotwarigenetie rituko ria rero ase omoroberi oito bw'abasae ne chigosori. Mbuya mono oyominto Geoffrey, ase amarieta nkorokwa Fred Nyakundi lakini rita riokoria erangi nkorokwa Fred Mchelsi, tokoirania mbuya mono sana ase naende toiranire ase estudio eye naende, tokwanere abere atato, igoro ye chigosori. Toiga kaba naintwe goika omoerio. Karibu sana. Asante, karibu sana. Pengine uweze kufahamisha msikilizaji ama mtazamaji jina na umetuandalia nini kwa siku ya leo? Okay, nasalimu wote. Kwa majina naitwa Vincent Kipesh. Leo tunaenda kuangazia baadhi tu ambayo tunaangalia kwe- kwenye ligi ya NSL, tunaangalia KPL, alafu pia tunaange- tunaangalia anga za kimataifa maarufu kama international. Asante sana omwanchi omorigeri buna kwanyare gokobarora abasaa buna abe chinguru kabisa ime y'omoroberi bw'abasae ne chigoso rituko ria rero namange tokwariganetie korwa iga Kenya ntobwate amange korwa isiko y'ense yaito ya Kenya ase egosori y'okominyoka naboigo chigosori chinde chinyinge kabisa naboigo amaamerani gose ebikombe mbire biachakire ase chinsemo ao ime y'ense ya Kenya naende mono chigaki echi iga abana bare ase chirusa Naboigo ntobwate amaange korwa ase ebiina bi'okorigia ribaga ase egekombe kia World Cup. Igo tobese gosuka are omwanchi omorigereria togochaka eyemo ase eyemo korwa ase eligi yaito ya National Super League. Nimanyete ng'a abasae bane namange mo ariganetie omwanchi omorigereria ane mono ase eligi eye National Super League inche asoete ase eligi yaye tomanyeti ng'a Ase obwango togocha korwa asore Shidran, timeti ng'a eligi ya National Super League njabete ekogosorigwe eikende iga, timeti ng'a nararia aria obwate korwa ase eligi eyio ya National Super League, ane mono chingaki egenderete kobwata inse tokorigereria emino oo biagosoretigwe eikendi eye iga yaetete ase eligi ya National Super League twarora etimu neria ya Gucha Stars gekoenderera gokora ebiasara ase ebimino biaye bi'eligi ya National Super League chingaki yagosoirie ebiminano bitano goikera bono iga Ase eligi ya National Super League, Shidran ntometi ng'a nararia ayobwate korwa ase eligi ya National Super League ase ekero gose ebiro binga buna ebiga. Eh, bono eligi eyio nabo yanete koba gekosorigwa buya sana ase ewikendi ere rituko ria Jumamosi na eria Jumapili. Eh, ase eclub ya etimu ya Nzoia Sugar, Nzoia Sugar, kianete koba gekobatara etimu ya Gucha, Gucha South, Gucha Stars I mean, Gucha Stars. ase egetio kia Gusii Stadium. Gucha Stars yaorokirie egosoria engiya, yachakire kobua chimbatero chimbaratero chia Shabana. Eyio ase tokorigereria ng'a kere Gucha Stars ere ase egetio kia Gusii Stadium ase omong'uso oria bwa amashabiki. Ekonyara koorokia omong'uso omonene kegima, nabo yang'ete koba gekonyora obobuya bwe chigori ibere ase eyemo, ase yaani ebegete chi ribaga rigiya sana riokorwania obonyangongo bwa National Super League. Ase korigereria bono buna goikera bono iga etimu ya Gucha Stars nigo ebwatete namba kumi na ine, number 14, lakini egosoa chigosori isano chioka. Ase etimu ya Nzoia Nzoia Sugar etang'aine ne chipointi kumi na sita. Chigo echio ne chipointi chinke sana okogera echiasete emipira emenge ko ko ekero okoreng ekero okorengi na etimu ya Gucha Stars. Ase igo bono National Super League negendererete, etimu neri ya Michael Olunga ekorokwa Mofa, Mofa etimu eye ne yarogete omopira omuya sana magega ya okoboa chigori ibere ase ase eyemo iko sawa chitimu. Igoroche ng'a etimu eye ya Gucha nabo erabaise gokora ebiase ebimino bia eligi ya National Super League ane mono esisoni eye iga, naende nenyore ribaga riogosoa ase eligi ya KPL koreng'ana nokorigereria kwabo. Ee, nebwate ribaga rinene sana isiko chigosori echiasete ne chinke, echiasete chigosori sana chioka ekarusia ibere ekaba chigosori isato. Bono ase ere chigosori isato magega na etimu etang'ani. Ase kobua chigosori echinde chitigete isato ebwe nonya na ibere, ekwenyora namba isato abwo gose namba namba four. Asante sana Mchelsea ase okorigereria kwa eligi ya National Super League ng'aki egenderete kobwata inse ase eligi eyio egenderete koimokia amabirira amatindi ime y'ense kwarigereria emino oo biagosorigwe etimu ya Gucha Stars yanyorete obobuyi bwaye bwa kabere ase eligi ya National Super League timeti ng'a enkwana yao nere rigoro y'etimu eyio ya Gucha Stars. Omwanchi omorigereria, etimu ya Gucha Stars yabere ne etimu ebwate omong'uso kegima, korwa maye amatuko amagega iga nonye origereria amashabiki aito, bang'eire kobeka etrust ase etimu eyio ya Gucha Stars, inche bono ni kama bang'eire korusia aseee etimu ya Shabana, buna yang'eire korusia emepira yabo, bono Gucha Stars nere bono nkaete bono aba abagusia abange torigerereti. Chwe emepira echiasete ne ne emeke naende ntobwate hopes baise gochiesa emepira yabo yonsi, nabo torabe number three amo number two. Igo na etimu gete tobwate hopes nero ng'a nechi gotokonya Shabana kera tofeli. Asante sana Fini, sijui kwa upande wako una unaitazamaje timu ya Gucha Stars baada ya kucheza mechi tano kwenye ligi ya National Super League? Unaona wana uwezo wa kupanda kwenye ligi kuu ya humu nchini ama bado wazidi kujikakamua? Kwa upande wangu Gucha Stars wako na nafasi, maanake ukija kuangalia kwenye ligi kuu ya National Super League wako katika nafasi ya 14 wakiwa na alama 7. Na ukija kuangalia kuna baadhi ya timu ambayo wamecheza mechi zao 8 na hao waliocheza tu mechi 5, inamaanisha kwamba bado wako na mechi 3. Na ukija kuangalia hizo ni kama pointi 9 ambayo ukipiga kwamba unaona kwamba watajipata nafasi nzuri. Kwa hivyo bado kuna nafasi, manake bado ligi ni mbichi, bado nafasi iko, manake kwa sasa hivi wako na wako nafasi ya 14 kwa alama kwa alama 7, na kuja kwa bado wako na mechi 3 ile ambayo wanasema in hand. So kwa hivyo mi bado naona kwamba Gucha Stars wako na nafasi ya kupanda kwenye ligi kuu ya NSL. Asante sana omwancho omorigereria onye kogendete korigereria omorobere igo nobwo abasae ne chigosori ase ekero buna eke iga togendete gokwana chigosori chiaito ane mono buna chiabere chigokorekana ase eikendi eye etete twakwaneire ase ligi ya National Super League nabo igo ntogenderete gokwanera amange chingaki inde tosoa ase ligi ya KPL. Eligi ya KPL Shidran yabete gekosoriwa eikendi iga neba tobwate ebimino bia international. Nkoroche chitimu ao chigosera ase eminwe ebio kwarore ng'a amachibu abere gagokorwa isiko rigena eligi ya Nationals gose ya KPL gose abange bamaete buna SportPesa League eyio yanyora ogosira korwa ase ekambani ya Korondo. Nigo eligi yarorekanire koba eyokoamerreria sana ase emineno ao ao bigenderete kogoserigwa ase bono iga. Timeti ng'a goikera bono iga oise korigereria Ase chitimu chiagosoirie, gose chiagosorete eminwa bietete ntoche buna etimu eria ya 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 Bandari gekonyora obobuyi bwaye chigaki komenyekana buna etimu ya Sofapaka. Ekamachi korekana buna etimu ya Bandari ase amatuko a bwango iga njarorekana koirana ase sana ase engoyo yaye. Naende oise korigereria buna ekemino yagosorete eike nigo kiarenge ekemino gia okogosa sana abange bakerete koga etimu ya Sofapaka gokora ebuya ase ekemino eki korende etimu ya Bandari nyarete koba obobuyi. Timaeti ng'a ase okorigereria kwao eligi eye ya National Super League nigo erache kobe ebwate omong'uso mono gose nebinto bigase gose nokorigereria omanyete ase okorigereria buna egemopira ogosoretigwe egati etimu eria ya Kakamega Homeboyz twarora abagosori bako omonto akwenyonsia egori iga kimbolea mbolea. Ngwasinywe ng'a nki kegenderete ase egetingu aroro nonya chitimu chinde chigosuspendi abagosori korwa ase ebimino biabo. Timeti ng'a emino mbire okonyora omonto okogenderete ng'a etimu nkobwere, naende kwanyora gose egegochia ikorwa. Timeti ng'a nobokobanga kw'amatokeo gose ne eligi yarorekane koba enkong'u koreng'ana naye. Bono eki ndakwanere eligi eyio ya KPL yanyarete koba gekosorigwa naende ekanyara koba gekogosa abange. Risiku riria bono buna eclub eke eti risiku riria buna eclub eke etimu ya Kakamega Homeboyz, na etimu ekobwatia Gor Mahia ere namba ibere esaa eye ne chipoint ebwate kumi na tano. Lakini nabo rende nigo gekoiyeria amashabiki sana ase yanyarete koba kego kegokongontu chigori ibere ase gose ne eclub eke etimu ya Mathare United. Mathare eyio ebwatete goikera bono iga namba kumi na mbili. Bono eligi ya Kenya bono yachakire gonsinya because bono etimu eria obekerete ogosemeria gose na nechi gogokonya aye ase weekend eye iga okonyora ekoiyeria amashabiki. Ase korigereria bono buna etimu eye ya Bandari, Bandari Bandari Sofapaka ilikuwa inapewa nafasi kubwa ya kobua omopira oyo because ba Sofapaka yarenge igoro ye eklabu ya etimu ya Bandari na Bandari korwa yarekire egosori engiya sana. Lakini bono abanyarete koba kegwaku naye na etimu ya Sofapaka, bono ase eligi ya KPL. Nikubahatisha bahatisha tu. Abange bagotebetie gose na gose na obobeti kwabeire okonge igoro ya amashabiki bako onyora baumorete chibesa bono ogosoa getii iga aria iyeri. Lakini bono nabo eligi ya KPL ere iga chitimu chigenderete goetoma, ase korigia buna bono iga ekero etimu ya Gor Mahia nabo ebwate buya kegima abeke chipoint ere etang ere nonya kiagete empira less, etimu onye gwatinywa goeta epoint eyemo yoka. Yeah, bono toganye chigosori chinde chichiesu, I think timu buna Shabana nchiragosori gosori chinde, Eh. tomanye korigereria ng'a naki bono etebe egosoma, naende tokorigereria ase omwerekeo orochi gochia. Mchelsea ase ore etimeti ng'a ekerengerio kiao nkereki eke ligi eye ya Kenya nebikore biokobanga amatokio bichoire gose oroche ne ligi yakong'ire? Okay, inche buna nkaete nabatetie in the last meeting twarenge iga iga, nabatetie gol etimu ya Gor Mahia, ere ba- bado ninyete okoboko. Torigereria chigame chigame yachesire chinke sana, lakini bado netang'ani erigi. Bono tindochi roche gegochesa chitimu chigame chiabo chionsi, tindochi naende etimu eranye. Etimu naroche yareche konyeretera ekunde kidogo Sofapaka lakini bono iga ase ekare bono iga, tinkonyara go gokwana kende. Inche bono iga bado nintenene ne etimu ya Gor Mahia. Etimu ya Gor Mahia of course yarorekane korokia engoyi y'ebirengo bigoro lakini ase korigia chitimu chinde nchireo chikorete chikoreti okoamererania sana ase etimu eyio ya Gor Mahia. Nkoro chitimu neria ya KCB yarigetie koyekong'era kidogo chitimu chinyinge nonya etimu ya Shabana Gor Mahia tari rahisi erose chipointi ororo neba ne etimu ya AFC igo ekero ogoteba ng'a Gor Mahia gose omopira gose noyoka oyo ikomi na gatato twagosoire ase bono bado egetiro nkero tokonyara lakini of course bamachire kororekana ng'a bakong'ire esisoni eye koreng'ana esisoni eria bachete batabwati gekombe sahi barorekane gokong'a kidogo tindochi ng'a. Mbache konyara koamereria gokong'u neba chitimu chinyinge chikagere koyekong'era, lakini etimu eyio ya Gor Mahia ne nerigete gotwara omwelekeo e e season eye iga. Sijui kwa upande wako Vincent, sijui unaeza toa maoni yapi kuhusu hii ligi ya KPL ukitazama kufikia sasa tumeona timu mingi zikipigwa, unadhani ni inapigwa lakini mwishowe ana anashinda hiyo mechi. Ukiangalia game kama hiyo ya Mathare na timu ya ya Kakamega Homeboyz. Kakamega Homeboyz wamekuwa na fomu nzuri sana ukiangalia tangu hii season ianze, wamepiga piga matimu ikiwemo timu ya ya uki, timu ya Gor Mahia I mean timu ya FC na timu zingine mingi. Sijui kwa mtazamo wako ligi ya Kenya ni upangaji wa matokeo umekuwa mwingi ama ni ligi imekuwa ngumu? Asante sana. Ukija kuangalia ligi kuu ya hapa Kenya KPL me, timu, zi, timu mingi ambayo tume, tumekuwa tumeshuhudia mechi zao kwamba watacheza vizuri. Maanake ukija kuangalia timu ambayo walikuwa na mazoea ya kuchukua ligi mara kwa mara, sasa hivi mambo ambayo yamebadilika. Ukija kuangalia mechi kama ile ya Leopards na Murang'a Seal. Ukija kuangalia Leopards mechi yao kabla ya mechi ambao walicheza na Murang'a Seal walipoteza dhidi ya Mara Sugar. Kwa hivyo unajua kuangalia watu wengi walikuwa wanadhania kwamba ingawa walikuwa rahisi wapate matokeo. Lakini unaona kwamba mambo yamekwenda kinyume na matarajio. Alafu nyingine mechi nyingine ambayo ilikuwa ni mechi ya Tusker na Kenya Police. Wengi wao walikuwa wanadhania kwamba pengine Tusker wangeangamiza wale ambao ni Kenya Police. Lakini unaona kwamba haijatokea. Kwa hivyo ligi ya Kenya naona kidogo imekuwa ngumu. Zile timu ambazo zilikuwa na mazoea kuchukua ligi ama kuwapiga wengine ni kama wakati wao umefika mwisho, sasa ni imegeuka, wamekuwa sasa wengine ndio wanaanza kuwapiga. Asante sana mwancho morigereria onye mbono ogendete korigereria omorobere igo nibwo basae chikosarimia radio buna 102.0 FM nomborobere okoretwa kera rituko ria Jumatatu ase togotwara chiteke emerongo ene na isano weekend sema ase tokorigereria chigosori chiaito. Na ane mono nomorobori okoretwa ninche Geoffrey Ng'ong'o ase ngochia natware abageni ao ao, na rero nonde ma nabageni gose abasae be chinguru kabisa, ntobwate omogosa omosa omoekete buna Shidra, ntobwate Vincent, naboigo ntobwate Mchelsea, egati y'abagosori gose abasae bare ime y'omjengo rero togase nogokwana chigosori chiaito buna twakunere eliga eyio ya KPL. Naende mono chingaki echi igere ase omotimoko oo ande mono chitimu chinde chinyarete konyora ribaga ri'okogosoria, na ase okorua ribaga gochia ase etimu y'ense ya Kenya ya Harambee Stars konyora ribaga ria bene riabagosoria okogosoria ebinto bia kebosani. Chingaki echi echi togotira bono eyamase emo negekosi kiane goika ase etimu y'omopira y'enko y'ense ya Kenya chingaki ebegete ekambi ime ense ya Turkey ase bono egochia kogosoria ekemino kiaye gia kabere nkagere nkorengi. Egochia kogosoria ekemino kiaye gia kabere gia kebosani abwangi chitariki ikomi na isano na isato chingaki erache kobekana biare amo netimu ya Senegal. Timanyeti ng'a aase okorigereria kwao Shidran, ekemino bagoseretie amo netimu ya Equatorial Guinea ase baingeretwe igoro y'amaase bosa. Timanyeti ng'a ebirengererio biao mbiria bikoreng'ana nekemino keria buna gwakerigereretie. Bono, bono eki ndagotebi buna ritwarenge iga iga nkairwa oria ngoteba naki, omokocha oria Ben McCarthy nabo anyarete koba kagochora ekosi eke, lakini alifanya makosa, atigete abagosoria abange ba experience isiko. Bono oroche experience erikosa oko, bono etimu ya Harambee Stars, Harambee Stars igwakwa na Equatorial Guinea alafu tochie gotwara ogosemeretie gose nechi goaka etimu ya Ya Senegal, Senegal. eyo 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 itakaa ngumu. Goika arige enge korigereria because mimi namura inche nkomora inche ningasete komoroma omokochi sana gotiga we tokonyara gotiga omonto oakire eligi ya Kenya onyemaete ocha koreta abagosoria abanyibo okocha kobapanga getii gari ali ali aliweka wachezaji wengi wapya abare batanya goaka eligi eye akaacha experience inche kama unaona ase ase gokombia chi chinse chinse chinde ase korigia buna ense ya England tekonyara gotiga mogoso buna Harry Kane isiko nonya emiaka yachire ase korigia nonya ense ya Hata Argentina tekonyara gotika Messi isiko hata nonya na emiaka emiaka yachire lakini bado wanacheza bado tena wanapata nafasi ya kwanza. Bono emopira oywo ase ogori okwende Harambee Stars na Equatorial Guinea na Harambee Stars alifanya makosa na abagosori baria bagachia bagatu bakaregea amega aria. Bono eshida ekamotuga aria okoigwa na amagoro gotuko nyonsi ekareta shida hadi tuka tukapoteza. Bono omopira o Senegal na Harambee Stars nochi koba omokong'u because isiko riria Senegal Senegal me isiko riria Senegal nero nero yanete koba kegwaku na ense ya Brazil. Ya Brazil. Abo Brazil rende barabwo nabaroro lakini rende Senegal itatulemia because ne netwengerete aro nonya isiko riria koru koru korwa magega chigose gochia magega. So abo babo nani Sadio Sadio Mane Mane. wana wanatulemia abagasori babo Is Ismail Sarr. Senegal nebwate egekosi gie chinguru, eyo game itakaa ngumu. Si tingonyara ko inche no omokenya lakini tinkobeka gosemeria gose ntwake Senegal. Mchensi timeti aye ase ensemo ya ekemino kia Equatorial Guinea ekoreng'anigwa buna etimu y'ense ya Kenya erimo eri neria kabere baumerete netimu y'ense ya Equatorial Guinea. Ritang'ani baumire 2018 etimu y'ense ya Kenya ekayekong'onta 1-0. Ekemino kia Ijumaa ng'a nkoba keroche aye koreng'ana ase ensemo yao. Nkaigia amagoso arenge naende nkaitagonete kobokerera korwa. Okay, omopira oywo, omopira eye norenge omokong'u lakini Kenya nchiarenge erusie omopira oywo. Chueti ekitori kina bado teraika kiwango keria toratebe eranyare koa gecompetition na Kenya. Bono ase bono iga bado njaete aba chiplayers wasiwasi chiumete bamanyete ng'a omopira oyo nokowin. Tware kowin omopira oyo, oyo twarenge hopes ng'a omopira okobwate ng'a kwakora ki? Okobua nkobwate kwarenge. Lakini omopira oo ekitore win oro bado amaswali amange ase emokochi. Sawa. Fini, kwa upande wako tumeona kocha mkuu Magathi akiekewa makosa sana haswa, wamesema hajakuwa na kikosi uki, kwa kujiandaa kwa hiyo mechi. Hata hii mechi ya, ya, ya kesho nimeona watu wengi wanamrusha mawe sana wakisema eh, Magathi amekuwa akijitenga na kikosi. Sijui mtazamo wako ni upi kupi, eh, kuhusu mechi ya siku ya Ijumaa Ijumaa wakati uh, Stars walipoteza moja bila kwa Equatorial. Eh, ukija kuangalia kwamba enyewe ukija kuangalia mkufunzi Benni McCarthy ako na makosa. Manake ukija kuangalia mechi ya Kenya na Equatorial Guinea. Wale Equatorial Guinea ni kama ulikuwa unalete paka karibu na panya. Kwamba nalinganisha paka ni kama ni Kenya. Wale Equatorial ni kama ni ni, ni panya. Manake Equatorial Guinea ukija kuangalia si timu ambayo wanaweza kutupiga. Manake bado ile kiwango yao michezo ikilinganishwa na ile ambayo sisi tuko nayo iko chini kidogo. Kwa hivyo mimi nakubaliana na washabiki kwamba eh, Ben McCarthy anaacha wale players ambao wako na experience nje. Alafu anaanza kuleta wachezaji mpya. Na pindi tunapoleta mchezaji mpya kwenye kikosi, wacheze na wale tu ambao walikuwa na ile mazoea, itakuwa ni vigumu kuelewana. Kwa hivyo hata nikija huko angalia mechi ya kesho dhidi ya Senegal. Kuja kuangalia Senegal walicheza vizuri sana dhidi ya Brazil. Eh, kuja kuangalia wako na wachezaji wazuri kama kina Sadio Mane na wengine ambayo walicheza. Unaona Brazil walikimbishwa licha wachezaji wazuri kuliko Senegal. Kwa hivyo mi naona kidogo McCarthy anafanya makosa, maanake wale players ambayo amezoea katika ile kikosi chake anaacha nje ya kikosi, anaingisha wachezaji wapya, na bado wale wachezaji wapya naona bado kuna shida na aswa nalaumu kwenye ile dini ya kiufundi ama ile ambayo inaitwa Technical technical bench kwa lugha ya Kimombo. Naam. Shidran, Yes. tumetinga akoreng'ana okorigereria ko ngai bono ngai ngai tobwenerete korigereria gose ngai tobwenerete gokora omoonchorerio gose bwa ekemino kia bwankio ekero tonyore obobuya. Ekero ase korigereria omogosori gose omogosori bwa egetigati bwa etimu ya ense ya Kenya Duke Abuya agoteba ng'a etimu ya ense ya Kenya ekorenda ase ekemino ekio buna chi underdog lakini nare nokwegena ng'a nkobua bare. Timeti ng'a ngai tobwenerete gokora amaonchorerio erio tonyore obobuya bwankio gose Inki togwenerete gokora ase egekosi gi'etimu y'ense ya Kenya ekemanye korwa korwa ase ogoitwa gesoe ase okobua? Bono egento omokochi Ben McCarthy akwenda gokora, akwenda abadilishe omofumo kwanza, abadilishe omofumo oria atumiete abeke tofauti. Alafu abagosori baria bachesete bakonyora agochia gotumia korwa magega, tiga tiga atige gokora ekocha ya ya England agochi kobadilisha abachesaji bonsi bonsi ya huyu mchezaji okiabuya, abagosori na abange Brian Abwire, abange bare gati iga aria. Nonya otigete abange be chinguru rende batanyare gosoa saii, atatumia wale wale, takobadilisha omofumo, alafu emari alafu huko mbele akwanere abanto baria ba motwe because nabo nkolaumu because ya kufungwa bao moja sufuri abwo ti nabo ndaraumu chidefender mono lakini motwe iga aria akwanere abachesaji baria naki bono bagoaka chidakika 90 batari konya gose egoli aye namakoso aye namagoso amange ya kuna strikers strikers wako huko mbele. Si striker zero. Abakone buya barige chigoli mapema because Senegal si Senegal si rahisi. Senegal iko na goalkeeper mzuri. Mutuga ite Gati nebwate abagosori abaya. Senegal by the way iko juu, iko juu. Nebwate squad. Nkorenge ekoranki namba isato ase Africa. Africa eh. Yeah. Bono abadilishe omofumo, atumie abachesaji baria okonyora gotumia, abande abageni babo Adrian Kibet, kobabeke gochia egepindi gia kabere. Ah, Kama konyora kama keria biangire. Chelsea ase ensemo yao ng'ai oroche tobwenerete kogorora etimu y'ense ya Kenya tonyore amachibu are amaya. Aye egento egetang'ani ekocha ebwenerete gokora, ekwanda aba chiplayers chia Kenya, ebatebie kwanza baratigana na results chia chiaetete kwanza. Egento egetang'ani to focus na egame bono eyatigaire, mba mbachia kobeka egento keria ase omoyo ng'a mbagetwe na etimu ere, enke bono bachia koumera na etimu ere estep enene ake. Bono egento bachia gokora, baisaranse kabisa ekocha ebakwanere, alafu buna oyominto akwane, omofumo, achenchie omofumo bwe Harambee Stars, naende totware imani, tondeke titomaete ng'aki, nabo tokowin, ntonde ng'a we are losers, tonde ng'a nabo tokowin, naende nabo oranyore Kenya yabwatire nonye ase na egedraw. Sini sijui kwa upande wako turekebishe wapi kwenye kikosi ndio tupate matokeo bora? Kwa kikosi cha Harambee Stars kuna mahali ambaye inahitaji inataka iweze kubadilishwa ili kufanye vizuri. Kwanza naona mkufunzi mbinu zake bado ni kama haijaingiliana na wale wachezaji ambaye wako kwenye kikosi. Ndio tunakubaliana kwamba aliandikisha matokeo mazuri kwenye wakati ulikuwa unacheza ile ile michuano ambayo ilichezwa hapa Kenya ambayo walifanya vizuri, lakini unapoachia nje wachezaji kama kina Nabwire ambao walifanya vizuri sana, kina Abud pia kina Austin hapo, unaona hapo mbele kidogo angekuwa anamweka mchezaji kwa mfano kama ule Ryan Ogam na Ryan Ogam unaposhirikisha mchezo pamoja na ule Boniface Mushiri, naona kwamba hawa wachezaji wanaelewana licha ya kumwasisha Boniface Mushiri na ule Austin Odhiambo. Hii kidogo kuna ile kutoelewana, lakini ukimchezesha Boniface Mushiri pamoja na ile Ryan Ogam hao wanaelewana kimchezo. Kwa hivyo hapo nyuma kidogo aweze tu kupanga hapo nyuma, aweze kubadilisha na hapo katikati, alafu hapo mbele aje, manake mechi ya Equatorial Guinea si ile mechi ambayo tungeenda bila kufunga bao, na tuna ingawaje tuko na wale striker ambayo ni wanawashinda wale Equatorial Guinea. Kwa hivyo kidogo mkufunzi watumie wale wachezaji ambayo at least wako na ile experience ambayo wanachezea vilabu ambayo wamezoea kuchezesha kama wale ambao wanashiriki mechi za ughaibuni. Asante sana omwancho omorigereria bw'egetasani kia Radio buna omoroberi ore ase embeo nobwo abasani chigosire omoroberi koetu kare rituko ria Jumatatu gochakera gose ase togotwara ense eyemo ne chidakika ang'e emerongo ene na isano ase togokwana chigosori chiaito korwa ase chinsemo ao ime na isiko y'ense yaito ya Kenya. Chingaki inde tosoyemo ase eyemo ase orogongo rwa Africa ndimo nase ebinto bikorigi ribaga ase egekombe kia World Cup. Shida ntobwate chi playoff chiokorigia ribaga ase egekombe kia World Cup y'omwaka ogocha ime ya Mexico nkore nki chigochia kobwatana ng'a chinsa isato kwarigania amamerani ayio. Nkoroche playoff yagosaretigwe korwa rituko ria Aramisi, tokarora etimu y'ense ya ya Gabon egosoka amo netimu y'ense ya Nigeria, nabo etimu ya DR Congo ekagosoka etimu y'ense ya Cameroon, na igoro nkwaroche etimu y'ense ya Nigeria gegosoa ase amamera gegosoka korwa ase amameranio ya World Cup, chingaki etimu y'ense ya ya DR Congo yasoete ase amameranio ayio ande mono chingaki gochia gosora ase playoff. Timanyeti ng'a okorigia kwao ngoro ki oko nki eke Nigeria yachiete ekero kimamicha etarakora. Goikera bono iga ekebwenerete goikerania nyuma kwenyora ribaga ase amameranio ya World Cup. Bono eki ndatebe, echigosori echio chitimu chia chitimu chia Africa chianyare koba chikorokia chigosori chingiya, echio chiogochi korwania gosoa ase World Cup eyio egochi gosoa 2026 ase ense ya Canada, America na ya na Mexico. Ya bono ense ya bono buna goikera saii togoikire ense ya ya Nigeria nigo ekogosa abange magega ya oko oko lose magega ya ogoakwa na ense ya DR Congo ase emekwajo ya chipenalty. Ase korigereria na DR Congo nabo yanyarete koba gekorusia ense ya Cameroon, ase aba abange bakanyara koba gosoka ekero Cameroon yanyarire koba gekora chigosoa chingiya korwa magega Cameroon yanyarire koba gekoba etimu gete enkong'u sana korwa magega, gochakera na omogolikipa iko na golikipa mzuri gochia motwe iga nabwate abagosoria abaya buna Baba Abubakar, omogosori buna Bryan Mbeumo oyo Manchester United oyo onyare koba agokora ki egosori engiya eligi eye iga. Lakini bono eklabu ya etimu ya DR Congo kwere kianyare koba gekorusia ense ya Cameroon na konyetuguta isiko ase chiplayoff na kianyare koba gekogosa abange. Bono aba toga togasiaria togateba ng'a rende yaya nabo ne ebahati rende yanyare koba gekorusia ense ya Cameroon, lakini bono ense ya Nigeria because ense ya Nigeria by the way ne etimu gete enkong'u sana korwa kare nere ase chirecord chiakire kore gochimanya. Bono na Nigeria magega yokonyorusia Gabon, Nigeria ndeki maene eyengerete Gabon. Gabon iko na wachezaji wazuri lakini ilikuwa chini, Nigeria iko juu. Mostly Osimhen, babo Lookman, Ademola Lookman Mutuga ni, ni wachezaji wazuri wa Nigeria. Bono bono keri chiumeranete ase finali ilichezwa kama finali. Eh, ni finali. Chiachezwa ne finali bono ense ya Nigeria na DR Congo. Abange ababegete amaiso na yaya one on one iga iga rende Nigeria nense enkong'u kianzia huko nyuma iko na wachezaji wazuri. Victor Osimhen takorugetie ataranywa nsiburi kore ko kere ogochipima nense ya DR Congo abasori ba Nigeria abange bagochesera isiko kore koreng'ana nense ya DR Congo. Lakini bono walizinzia walizinzia kere bakonda edraw baka chidaika baka extra time wanaenda sare ile sasa ndio iliwaletea shida. Ile nkagerete bono iga aria nabo nkore omwe ense ya Nigeria gotumia ati uko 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 mbele okogosa koria gotonyonsi chigori mapema iliwaletea shida juu walicheza mpira mzuri lakini bono konyonsi chigori chiria ekwende eka chikabeka abachesachi ekere na mega kabisa DR Congo egatumia abachesachi baria bamotu iga aria bakere na mega ekabaticha bono mpaka bakaenda chipenalty ne chipenalty buna omanyete nchibwati monyene. Na Africa rende Africa nomanyete goalkeeper omanyete goalkeeper ya Africa kere gwa chipenalty tari buna England eti gose nabo ekorara otaratoma buya. Yaiyo makosa sasa iriingia sasa bono iga aria rende oyore okobeka oyo ogotuguta. Nigeria bado nonya ase ogochesa chipenalty ilikuwa na nafasi because ndiari ko ekengotang'ana gotuguta Nigeria rike riria ekonyonsia omopira ekore omopira alafu nero yakora ki yatuguta. Yatuguta. Riwaletea shida bono ense nabo enyekarete iga Africa kanyekare ense engima. Bono nabo Nigeria yachiete kaigo DR Congo ilikuwa less kobua Nigeria ase ebirengo bia ogoaka omopira, lakini bono bagoteba ya Mungu ni mengi, bono DR Congo nabo egochi gotobatisha. Chelsea eye nentunda ya kabere etimu ya Nigeria ekobora korwa ase amamenene ya World Cup. Oroche ng'a orogongo rwa Africa bado ntori koborwa eradha eria twakaretire ase amamenene ya World Cup. Nkwaroche ebinto nonye na etimu y'ense ya Cameroon Last nkoroche ebinto Abubakari are gokora Vincent Abubakari are gokora ase amamene World Cup ngoche goria afungete tigarete ase record. Ebinto buna ebi bono tigochi kobinyora round eye. Temeti ngokorigereria kwao nkorokia oko gose nki ekemo omochie kia etimu y'ense ya Nigeria yakorete eborete korwa ase amamene World Cup ase entundo ya kabere kobwatania. Okay, egento nkero tobwenerete korigereria, etimu ya Nigeria, Omogoso nare ekorete amanene. Egento chingaki ngosuka chire, na ebinto ngochenji bire. Totebe bono, abakasori tu baria twamaete barenge goaka etimu ya Nigeria korwa kare, twamaete ng'aki abanto abwo ngoaka bare omopira, chingaki chia nkoera chire. Timu ya DRC korwa ng'o ekare nyarengo nchabwate players, lakini buna as the buna tokogrow, yang'eire ko create abachesaji abaya, bachire iga aria getii. Bono Nigeria riria yachete na erieta riabo ng'a Nigeria we are always win, eh. Alafu bakaba frustrated ne etimu ya DR Ya Congo. DR Congo. Igo bono ekero toko face na game ende yonsi, ntobasa gotumeka erieta, tiga totumeke ng'aki, egento ng'aki, buna time ekoenda, buna ebinto bigochengi, buna tokonyora players bago bagodevelop. Geki nakio kia kia kiaiyerete ense ya Nigeria. Sijui Finiko upande wako sijui, timu ya Nigeria walifanya makosa gani? Ikiwezekana ama waliweza kutupwa nje ya mashindano ya, ya, ya kombe la dunia. Hii ni mara ya pili mtawalia wanakosa kwenye michuano ya, ya kombe la dunia ikilinganishwa na mwaka wa 2022 walikosa na tena wamekosa na hii nafasi walikuwa nayo ya kuingia kwenye mashindano haya ya World Cup. Ukija kuangalia mechi ya Nigeria na pamoja na wale DRC kwamba ukianzia DRC walipocheza na Cameroon. DRC unapoangalia mechi ya DRC ni wale watu ambao wako na wako na ile moja, wakienda kushambulia wanaenda wote, kama ni kuzuia wanakuja kuzuia wote. Kwa hivyo ukija kuangalia mechi yao dhidi ya, ya, ya Cameroon, nianzie hapo. Cameroon waliingia ile mechi wakiwa na ile hakika 100% kwamba wangeweza kuwapiga wale wale DRC, lakini ilipofika zile dakika za 45 za kwanza unaona kwamba maneno yanaanza kuenda kinyume na matarajio ya Cameroon, maana waliishia sare, alafu baadaye wakakuja kufunga moja kafu. Alafu ukiangalia mechi ambayo ilikuwa mechi kali, ilikuwa mechi ya Nigeria na mechi ya DRC. Kwa hiyo mechi ni kama ilikuwa tu mechi, ilikuwa kama tuseme mechi ya World Cup. Manake Nigeria walikuwa na nafasi nzuri sana wa, ya, ya kuangamiza wale mapema sana, lakini walisusia hadi ikafika ile muda wa mazidadi ama ile muda wa ziada wakiwa bado wako sare. Alafu sasa matuta penalti ikakuja kwa kuamua ushindi. Na ukija kuangalia wale jinsi wale ambao wanapiga penalti kwamba Nigeria bado wako na shida, ingawaje kuna wachezaji wazuri yakiwemo kina ule Victor Osimhen ambaye anachezea Galatasaray. Unaona kwamba ni wachezaji wazuri ambao walikuwa wanaangamiza wale. Lakini ukija kuangalia ile timu ya DRC ni watu ambao wanakuja kuzuia alafu tunashambulia wote. Kwa hivyo hapo kidogo Nigeria kukosa kwao ni kama ni makosa yao, manake walikuwa na nafasi nzuri leo wa kucheza hii World Cup ikilinganishwa na ile ya 2022. Naam. Mwancho morigereria bwegetaseni kia Radio Buna omoroberi orasembeo nobwo basani chigosori na omoroberi ogochakera rituko ria Jumatatu ase togotwara esemo ika chitarike chitarike emerongo ene isano ase tokorigia chigosori chiaito twendera gokwanera mange kegima muna chigosori chiaria chiabe chigokorekana ase eikendi engima korwa ase orongo rwa Africa goika chinse chia ng'umbu ase riraba ria Buraya chingaki bono ntetosoe ase ebimeno biokorigia ribaga ase amamerano eywo ya World Cup. Ane mono korwa ase riraba ria Buraya ntwaroche eikendi Shidran eikendi yarenge y'omong'uso kegima nkwaroche etimu y'ense ya Norway yasoete ase amamerano ya World Cup ase entunde etang'ani korwa omwaka bweri bwemo chimikia enda na merongo kianda na isano na isato geko yeri na etimu y'ense ya ya Boitalia ribaga riogosoa ase amamerano ya ase emo ase korigererigwa buna etimu y'ense ya Norway yabeire nabagosori b'eng'encho sana timeti ng'a okorigeria kwao gogosoa etimu y'ense ya Norway ase amamerano eyio ngochi gokonya abagosori o ase ense eyio kwebeka ase ribaga rigiya ri'okobua ebiegwa, ane mono ase enkoyo ye riraba ria Boraya buna bono egekombe gia Ballon d'Or. Ngeche gokonya abagosani babo Haaland gosoa ase ebitabu ebio gose ase ribaga ri'okorwania ebikombe binga buna ebi. Bono buna gwakwana igo, omogosori Haaland onyorire ribaga sana riokoranka igoro aria ase ri'okorwania ekeegwa eke ekenene kegima kia Ballon d'Or. Isiko ria ense ya Norway tari ense gose orabe ore monto onde bwensi okobwatia chigosori agotegete nabo namete gose mochieso achigete korwa ense ya Norway. Bono omopira oyo o Italy na Norway nabwo onyarete koba gokogosa abange ase ase omogosori Erling Haaland oyo gwakire bwe timu ya Man City anyarete koba gakorokia egosori engiya mogaye okobangamisa mapema najua abungete chigori ibere ase chidaika ibere nese omogolikipa oria o Italy omogolikipa oria o Italy oyo Donnarumma bado ni teammate wa Man City tari rahisi agofungeka lakini rende ense ya Norway bono ense korigereria Nabo egochi bado nega nechi kogenderera gokong'a sana ase obonyangongo bwa World Cup ogochi goaka 2026 because bono ense ya Norway yanyorire ng'a motwe ariko sawa. Nebwate abagosori abaya sana, nebwate omogosori Erling Haaland o Man City, ogoaka motwe Ugali, number 9. Abwo abwo nebwate omogosori okorokwa Alexander Sorloth, oria ogoakera ekerabu gia timu ya Atletico Madrid. Ne nabo nga Haaland pi they are the same neri Haaland amobuete chinchi ndatebe chinke sana. Norway nebwate abago yacha yadefe ndatebe na ekochi egochakire emiaka etato gochia ime yatemire godevelop abagosori abaya. Nabo barachi koba bakonya-konya sana. Oise kore nonya onye tari Odegaard ne injury ebwate bado itari egocha konyora ase akong'u. Ah, bono Odegaard ngese noyo okonacha epasi korwa gati iga aria emesa eyemo yanyora omogosori Haaland. Norway nebwate egekosi nebwate omogosori oria kera bado kera bigeti mamasto korwa Oscar Bobb. Mchezaji mzuri. Bono ense ya Norway Ase emiaka 28, 28 years anyarete koba kegosoa World Cup, mbachi konyora eyemo na ense ere ense ere ere ense egochi korusigwa mapema. Na ense enkong'u, motware rikosa Haaland, bono abagosori ba ba Norway saii bare form, bono chinchari zisipowapata, watapiga hatua moja kwenda nyingine. Abwo mbuya kabisa. Chelsea etimu ya Norway kwarora yasore ase amamenene ya World Cup. Roche ng'a echi ne chingaki chingiya abagosori barari babwenerete gotumeka eri kweorokia ase ase ense ya egosoria enkoyo ande ake konyora ebiegwa ao ao ande mono buna bono omogosori Erling Haaland ase korigereria buna egento kiabeire gekomotanga ande mono korwana igoro ase egekombe kia Ballon d'Or egati yabo na ogokori bobe bw'ense yaye. Timeti ng'a echi ne chingaki chingiya ase ere kweorokia ng'a naisaine okoira ekeegwa eki gose bado. Okay, mpira gwanchire konde gwensi, ekero gwacha gwatora ense ya Norway, obe twatora omoigosori okorokwa Helen Haaland, nabo oragosee sana. Inchuo oyio onyebogoretie mogongo, inche nateba oplayire erole enene ko make sure etimu ya Norway yasoire ase ekwende. Igo bono naende, bono gochia motuko iga, Noroche buna agase nigo perform ase eclub kia Man City, noruya aye yaretire ekwende. Igo bono omotuko iga ase Erling Haaland, bono nigo ndoche bono nare nabwate egreen ya egreen light ya gochia koira Ballon d'Or. Igo na alafu na ase etimu ya Norway gosoa ase ekwende, totagete naende torore chitimu chinyia, twarosire korora chitimu chiria twachinarire kabisa. Bono ekero tokorora etimu enye nere egosoa amaiga, naende nari tokoigwa buya nari omo nari efuti egwansa. Igo bono, inche na omogoko one noro korora etimu eye yasoire aba. Vincent sijui kwa upande wako kuingia kwa Norway kwenye mashindano ya kombe la dunia kutamsaidia aje mchezaji Erling Haaland katika kung'ang'ania tuzo ya mchezaji bora katika bara Ulaya? Klabu ya Norwich ni kama wamepiga hatua nzuri sana haswa kwa mchezaji Erling Haaland ambaye ni mtegemeo sana kwenye ile klabu ya Norway. Ni mchezaji ambaye sasa atakuwa anaingia miongoni mwa wale wachezaji ambayo watakuwa wanang'ang'ania ile ng'ang'ania cha bora katika kombe la dunia. Kwa hivyo mimi naona kwamba Haaland ni ni hatua yake nzuri sana. Manake bado tunaona kwamba Cristiano Ronaldo anarudi Lionel Messi anarudi. Kwa hivyo itakuwa ni furaha kwa mchezaji Erling Haaland kwamba wacha pia ni nipate ile ile, ile competition kwa wale wachezaji wengine wazuri ambayo wanajulikana sana kwenye historia ya michezo. Kwa hivyo ni hatua kubwa kwa mchezaji Erling Haaland kwamba kuingia kwenye ke World Cup pamoja na klabu yake. Kwa hivyo mimi naona kwamba ako sawa. Ako sawa. Yes. Asante sana omwancho omorigereria ogendete kobwatia omoroberi bw'abasae ne chigosarimia radio buna 102.0 FM na nagoteyia onye mbono okoumera ne evideo eyio iga egento tokonyara gokora gioka nokonyara go subscribe onyare go share nabo okorute comment yago iga buna ko like eri tonyare gosuka ase obuamo nabo iga nabo gotobwate ase emitandao yaito yonsi pi buna radio buna 102.0 FM korwa ase omotandao oria o Facebook, X, Instagram, TikTok kera ase radio buna 102.0 FM chingaki togosoa bono Korigereria ase oboime egekombe ekio kia World Cup ase korigereria etimu y'ense ya Boitalia naende nigo ere ase ribaga ribe sana riokoru koru kobara korwa ase entunda ya gatato kobwatania ase amambene ne World Cup. Timeti ng'a omochando noro etimu eye neba yachete ase eplayoff omanyete yasinyetwe gotena etimu y'ense ya Norway. Ogosinyi gosoa ase amamera ya World Cup naende ase entunda ende ya gatato timeti ng'a ne pool embe bakobekwa gose bado ng'a Boitalia chinguru chiria chiabo chia babwate kare emiaka eria y'amaega bakora ng'a yaerire. Timeti ng'a omochando orure ase timu y'ense ya Boitalia bagochia kobera korwa ase gose bare ase ribaga ribe riogosoa ase amameranio a World Cup gekoreng'ani buna naende barache kosa eplayoff nkwaroche egento gekorekanete etimu y'ense ya Nigeria. Nabarabwo nabo kera baise kobakorekanera gose timeti ng'a Chidrani ase okorigereria kwao, na etimu y'ense ya Boitalia omochando norori ase egekosi ekio goikera bono iga. Bono ense ya Italy, ense ya Italy na ense enene ense enene sana ase ase togoteba football history. Ense ya Italy yanya koba ekorokia gose esinde ase korigia buna engaki eria yachesete Euro, Euro ilikuwa Euro 2020 engaki eria baimokete ase baagete England, ense yabwate egekosi ekiya sa inche buna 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 nkinete nabo ndoche ense ya Italy gekogosoa chigosoa chinyinge, korende go gochakera amatuko aya amega iga nario ndoche ekolusi chi ge ekolusi gosoa ebikombe ao ao. Egekosi kiabo nekiya kere motuko aria eginye ense ya Italy onye nense egotumia abagosori be chinguru, nomete eligi ya Italy na abagosori be chinguru. Bono ekero ngokombea eri etimu eye ya Italy, engaki eye ya 2020, Eyio erete egekombe keria kia Euro ne na saii, bono amagoso amagoso bono ebwa amagoso bono timaeti gose ne richarichi babwate because abagosori babwate nabaya abagosori abange ruseti Napoli, karusia abagosori Ata Atalanta, omogosori buna naro okorokwa Ru Rutegi, Matteo Rutegi obwakire ense ya Atalanta namba tisa. Omogosori omuya sana, ase korwa magega aria egekosi kiabo mbuya kere Federico Dimarco nomomaete korwa ense ya korwa eclub etimu ya ya Inter Milan. Bono ti ase chiplayoff. Bono ti eki ndatebe baria banyarete koba bagoakerwa nense ya Norway because nabo bamaete buna kabisa buna basoete ase egekundi iga, nabo bamaete ng'a intwe nintwe abakong'u because nese korigereria gochia history, abange abamaete igaa one on one Italy bakietang'ane because Norway ilikuwa chini. Bono baka bakatwa bagatwara ege egesende keria na gose namba chigotang'ana bado ase eligi eywo, nonya ba nonya bagetwe na na Norway. Ntwakagerete gose mbakwe nonya babwate chigoal difference chinyinge bae nkonyiaka rende bado mbaenge goeta, lakini twakagerete mbachi konyiaka nonya one o nonya one nil. Bono riberera riria babwateti gose mbachi goaka na ense ne bachi goaka etimu eria ya Norway, eriware eriwareta chini hadi hadi wakapoteza wakapo wakapoteza. Bono na omokocha oyo obo bwe bwa etimu eywo, nabanyete kobakwana bobe by the way, tatogoketie mpaka saa hii mara yogoteba eti gose Africa chitimu eti chiabere chinyinge ate chitimu chire Africa nonya na ibere nonya na isato chioka. Alafu ase tokorigia Europe chitimu ang'e kumi na sita, igo bono ochakire kong'usa. Omanyete gotaswa mfululizo last hawakuingia, na saa hii gotaswa eyio ne riberera naende nabo buna omokochi, tokonya tari rahisi toko percentage ya ogotwara ribaga naende eseason ende egochia yabansa. Bono ekosi nkebwate abagosoria abaye kebatumie buya kebake buya. Abadilishe omofumo, abachesaji kama otigete isiko mogoso buna Fedrico Chiesa timorochi mopira oyo timeri gose ninchari abwate. Mchezaji alikuwa mzuri. Ase bono buna ngorigia ekere engaki eria gatumia ekere airete egekombe keria atumiete abagaka, abagaka mbare atumiete mega aria nkore Chiellini. Yah alikuwa anaitwa Chiellini omo Au- au Florenzi. Eh, abagosori abwo. Abagosori mbare barenge abaya top tano. Aba- Abaya bengwaka omopira omuya babaisinywe na Ciro Immobile. Sayi timbarochi abagosori bono abegete egeka abange abare abanyi. Bono timanyeti naki kiagerete omochando, lakini bado nabaya bare chiplay-off bateme nabo bagoeta. Timanyeti ng'a Chelsea ase ensemo yabo etimu ya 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 Boitalia ase okorigereria egekombe ya World kia Euro engaki eria yabwate egekosi naende abanto bakayia kere kogosana gosoa ase egekombe kia World Cup ya 2022 lakini tacheti konyora ribaga erio naende oise korigereria ase erombe yabekire neye ching'iti yarenge. Na bono naende twarorire ng'a ase ere etigareti ase nini naende etereria egwo tesoa ase amamino ya World Cup. Oroche etimu y'ense ya Boitalia teri gochia kobua nero buna chitimu chinde buna kwarora etimu y'ense ya Nigeria egochia kobora korwa ase amamerani ase entunda ya kabere. Okay, etimu ya Italia bono ase ndatebe egento ndatebe, chingaki chiaye chierire, chingaki chiaye chierire chia ogoperform, nonye nonye ekocha nabo eroche ng'a, naki kwaroche ong'ere gointroduce abachesaji aba chipukizi, Italia bono nigo egento ndatebe overall ng'a chingaki chiaye chierire. Abanto baria ba experience bang'enye bang'eire koritaya, bono kointroduce abanto aba bande chipukizi, naki keramoire time kidogo koo kobeka italy koirana, lasima kabisa baranyore experience bachiese, lakini ase bono iga, erache bono iga tebwati nafasi ende chingaki chiaye chiaye ndatebe eh. Vincent, mtazamo wako ni upi kuhusiana na timu ya taifa ya Italia ukiangalia matokeo yake hivi karibuni na ikilinganishwa naenda kwenye playoff ya kutafuta nafasi kwenye kombe la dunia mwaka 2026. Asante. Eh, ukija kuangalia klabu ya Italia, ile Italy ambayo inacheza sasa hivi na ile Italy ambayo tulikuwa tunajua kitambo ni tofauti sana. Manake ukija kuangalia sasa hivi wanaelekea playoffs kwamba si kuanzia ile 100% kwamba washatinga eh, katika eh, ile World Cup wanaenda playoffs. Kwa hivyo Italy ambayo inacheza sasa hivi si ile Italy ambayo ilikuwa najua kitambo, manake walikuwa na wachezaji wazuri, mmoja wao kama ni ni yule ambaye ni Ciro Immobile ambao walitamba sana kwenye ile Euro ilikuwa 2020 wakati walibandua Uingereza England katika matuta penalty. Kwa hivyo eh, ile bado mimi siwapei nafasi manake Italy bado sije ile mfumo wao ambao wanacheza sasa hivi, hata wakielekea kombe la dunia bado atatolewa kwenye ile ile group stages, manake mechi yao kidogo kuna tepetefu mahali kwamba kuna shida, sijui kama ni technical, kuna shida, sijui kama ni wachezaji ama mfumo ya mkufunzi, lakini bado bado hata kama wakicheza hiyo playoffs waingie kombe la dunia bado atatolewa tu. Kwa hivyo bado wale bado hawako Eh, nkwaroche etimu y'ense nero ya chitimu buna eria ya ya Portugal nero nkoroche kidogo nero ng'a yarigete koganya ake kidogo emanye gosoa ase amameranio a, a World Cup ekoreng'ana ne chitimu chinde chiakeretwe ekogosana kobeka ti naende of course ase korigereria saii eh, nabo bagoteba ng'a obong'aini ngochia bori gwatoka ase egekombe keria, saii nabo erase gokora obong'aini oria ogoikeire. Erio kogenderera kobeka amarieta y'abanto gete koba oo, gose omogosori buna Cristiano Ronaldo, egere edebate eria yogoteba ng'a mbuzi ni nani, egenderere konya koba oo, nabo barase gokeira. Lakini nkoroche ebinto bakoreretwe, bagacha koanya ekemino gia kabere bakamanya gocha koenacha ribaga ase egekombe kia World Cup. Tomanyeti ng'a eshida nere eria, omanyete chitimu chia ase korigia chitimu chikosera ase okorigia ribaga ase egekombe ekio kia. kia World Cup chinyinge chia ebinto biria biakare tokare na etimu yao ne Cristiano onde gwakera kamba oboete siku hizi. Siku hizi bakogosoria enkoyo amagoro obwate nabere nabere bagosori na 11 11 tokominyoka na oyogokwa akwe oyokoba abe. Igo oise koria etimu eye y'ense ya Portugal yabeire gegoakerwa ekoko sana naende kobaseri bakarigia rigocha koira egekombe eke iga kia World Cup ase kwende eye gocha. World Cup y'omwaka ogocha timeti ng'a ase okorigereria kwao chingaki inche kwenete oo mpaka bono Cristiano agotoka getii gose tiga bono abwatokwe. Bono eki ndakwane iga abwo, inche rioka naende ngokwana ekemanya korwa ase enkoro yane, nari togotenena na etimu ya Portugal, ekero nkorigia abachesaji Portugal ebwate buna nkinete, omogoso Cristiano Ronaldo. Portugal saii na etimu gete ebwate egekosi gete ekiya sana ase obonya ase obonyangogo bwa World Cup. Buna yaso ya ilipita yasoete eyemo ase eyemo. Ase timu chiria chikorankiwa chiri chiri chinkong'u sana. Portugal iko na kikosi, ase kore bagosoria ebwate na abayo gati, ase kore Portugal emidfield ya Portugal by the way nenkong'u sana inche nonye nkore nkonya kiombe ne chi chi chikwende chinde. Omogosori buna Bruno Fernandes, Joao Vitinha bwe eklabu ya etimu ya PSG. Abagosori bakong'u boka Ruben Neves wa PSG bado. Okomberera Ronaldo bado nonya emiaka yachire, ere experience inamosaidia. Omanyete Ronaldo anyore penalty gose anyore omopira ogokorwa ekona anyore omotu atafunga. Na bono ase igo gose goteba ng'a Portugal ere egekombe ekwo saii nintaweza kubali. Nabo ngoteba nabo ekonyara koira because nabo bakorangi omanyete pi omanyete ase korigereria. La last eklabu ya etimu ya Argentina, ense ya Argentina tari eti gose yarenge ng'usu enkong'u mono. Lakini ase eng'encho abanto bachagete konyakera ekoko, buna egento kende naigw naigwete aro mapema sana before ekwende etarachaka mpaka nainche nkaegosa. Senegal Senegal ilikuwa katika hiyo mashindano, lakini bono omanye koigwa ase media chinde eti gose omogosori Sadio Mane oakeire Argentina ekoko na gose ne chikoimokia ekwende eywo erigi. Nabo nabwatete ompira oyio mpaka mane Argentina ekaira nonya yabatishete ne nense ya France ilipeleka. Bono ense ya Portugal saii ase gotumia abachesaji baria babo buya, katikati gose motwe mbuya ere, ekipa ebwate magega mbuya ere. Nabo ekonya nebwate ribaga rinene sana riokorusia Cristiano Ronaldo obosooku. Because nkagete buna bw'egekombe gete, okerigiria amani, nabwate kera egento lakini abana bagoteba eti oisanekire lakini ere ere ime yaye nabo amete egento nkere egento nkere amete kemoborete. Nabo naende nabo atebete eti gose nachie goaka kebe ekiomo eria asare, bono Nyasaye okomobwatisia by the way, nabo aya nabo bakwire ekikosi kiabo mbuya kere. Saii Portugal na etimu gete enkong'u sana, chigori yaagete etimu eria gaki ne chinyinga. Naende, egento Portugal bagochia gokora, omokocha, na abachesaji baria barigeti nabo ntatebete tari omokocha, abachesaji, bachia gotumia ribaga eti gose Ronaldo bakorigereria gose eti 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 omopira gokonyora eyemo ase eyemo riko okonyora ase egori, kaa Ronaldo. Ba bagochia gotiga ekero omonto okorigia chigori chiaye, bas Portugal iko na nafasi nzuri ya kubeba hii na etimu enkong'u sana. Nabo ngwachera naye lakini World Cup ya last bamworogete amadharau igoro mono. Eh, bakomotiga isiko naki ba basokereti buna etimu buna Morocco. Experience, experience, eh, Morocco, Mo- experience keri batigete isiko bagokorete amakoso. Ronaldo, Ronaldo tari monto ogotiga isiko bila nonya injury. Eh, otimeti ng'a Chelsea ase ensemo yao eh, egekombe eke iga kia World Cup y'omwaka oyo iga nkorenge nere gochia koba ey'omoerio ase omosiri Cristiano Ronaldo. Eh, oroche ng'a nare ase ribaga rigiya ri'okoira egekombe eke gose bado eh, insare bado niatigaretie ake amanye konyora egekombe ekio. Okay, rende inche buna Mchelsea. Gokwana ase Cristiano Ronaldo neba tari inche tindi mofani monene bwa omo bwa omo Cristiano Ronaldo, inche tindi mofani nere lakini ase yaikire bono iga juu estruggle eria akire, bono iga ni are koira egekombe ekia aritaya at least endoto yaye etimie, eki naki ndaganye ndarore ng'a Portu Portugal yakoira egekombe eke, at least nabo gekomorusia obosoku gete. Juu otemire korigiiii egoko egekombe eke ase amatuko, igo bono gaki bare gwancha. Gose aire egekombe eke keria kiakeire, nariooo at least gakoritaya amo anyore oritaya na erieta rigiya. Ah, timaeti aso upande wako Fini, sijui mtazamo wako ni upi kuhusu mchezaji Cristiano Ronaldo kwenye hii World Cup yake ya mwisho atakavyokwenda kucheza kwenye kombe la dunia mara yake ya mwisho, sijui huu ndio wakati wake mwafaka wa kuchukua kombe la dunia ama tutaendelea bado na hii debate ya kusema mbuzi ni nani. Okay, Ronaldo ako na nafasi sasa hivi kwa klabu ya Portugal, maanake ukija kuangalia ile klabu ya Ureno ina wachezaji wazuri. Maanake ukija kuangalia mechi yao ya ile mechi ambayo ilikuwa ya jana walishinda mabao 9. Kwamba wanaonyesha kwamba licha ya kutokuweko na Ronaldo kuna ile uwezekano pia watashinda. Maanake kumkosa Ronaldo, kuna huyu mchezaji ambaye anachezea PSG ambaye ni Gonzalo Ramos, Ramos. ambaye anaweza ziba ile nafasi. Alafu ukija kuangalia hapo kwenye hiyo midfield unapata kina Vitinha wako, Bruno Fernandes ako, eh, kina Jao ne, Jao pia wako. Jao Felix pia yupo, Bernardo Silva. Kwa hivyo ni wachezaji ambayo ni klabu ambayo ina wachezaji wazuri sasa hivi na wale wachezaji ambayo wanajituma. Kwa hivyo eh, Ronaldo eh, licha kwe, ile ile umri wake ambayo kwa sasa hivi umri ukizingatia umri kwamba amezeeka, lakini kuna nafasi, lakini kuja kuangalia ile eh, World Cup walitolewa na wale Morocco kutoka bara letu la Afrika. Ilikuwa mechi tamu sana ambayo wengi walikuwa wanatarajia kwamba Portugal ilikuwa ilikuwa rahisi, ilikuwa si mtihani mgumu, lakini sasa hivi ni wakati wa Ronaldo kuonyesha kwamba nani ndio the goat. Timeti ng'a Shidran Yes. ase okorika okore ase orogongo rwa Africa ntimu ki ogochera nchera kori buya ase amamina ne World Cup gotwara chitimu chiria tokoereria chiakaete chigochi kogenda ase amamina echi chiokore buya buna etimu y'ense ya Nigeria yatogoterwa isiko Cameroon yatogoterwa isiko Morocco noere lakini tinkagereti ng'a eraundi eye nechiokori buna yakorete last omanyete kori nokogesi kwarenge tari mobere yare goaka kori nokogesi kwarenge lakini ase kori World Cup ya bono iga Enchera ebinto bire, mbakogera ng'a nabo bagochia gokora buna last bakorete. Eraundi eye barasokire nonya ne egroup. Ndi mukia orochete acha kore buya korwa ase orogongo rwa Africa ase amamerani a World Cup agochia gocha. Bono bono ase etimu erachi goto gotowakilisha buya ko Africa ase obonyangongo obwo, inche nabo ngoteba ne etimu ya ya kwende ya Egypt, etimu ya Mo Salah, omogosori Mo Salah. Etimu eye nebwate abagosori abaya abwo baranyare gochia bagotowakilisha buya sana. Aba aba ne echi ne chinse chicha igoro chia Arabuni, lakini abagosori babo ne chigosori chingiya bagochia. Ase isiko riria etimu ya Egypt abagosori babo abange bagoakera chinse chia isiko. Omogosori bi ata egento etimu ya Egypt ekongokia, ata bi ata without Mo Salah, Mo Salah oyo sayi egosori yaye yabeire koba gekorekana nse sana, Lakini wana kuna ile nafasi nebwate abagosori abaya bakonyara koba bakonyara konya isiko omogosori buna Omar Marmoush bwe club etimu ya Man City abange ebwate egari Musa Mo Salah egento bono ng'anchete Mo Salah Mo Salah tarieti gose monto mo gose monto orabe omong'iti arakure nonya na penalty Egypt nabo ekonyora by the way penalty enyare onye omogosori omong'ao sana omo omong'ao kimo ogotoma without Mo Salah. Ase igo Egypt itawakilisha vyema ata kuliko Morocco. Morocco nayo engaki eria yabahatishete na nenkong'u ere by the way nenkong'u lakini ilibahatisha lakini Egypt Egypt iko sawa itatuwakilisha poa kutoka Africa. Ase okorikwa omuchelsea ntimu ki oroche orache kore buya DRC Congo ekogenderera ne Ndoche- ching'endu chiaye. Ndoche egento eke kia DRC goaka ne- ne- Nigeria nkianyete motisha gete. Igo ise koenda ne motisha eyio, nabo erabastuke monyore nere gotokuwakilisha korwa iga iga Africa. Kwa upande wako Findi, utaona ni timu gani itafanya mema kwenye mashindano ya kombe la dunia kutoka bara Afrika? Kuna unajua ukija kuangalia zile timu ambayo zimefuzu kwenye bara letu la Afrika kuelekea kombe la dunia. Kuna timu ambayo bado ni mpya ni, ni timu ya Cape Verde. Cape Verde. Eh, Cape Verde mimi ni kama miujiza, sijui miujiza gani ilifanyika. Kwa hivyo eh, itakuwa ni very surprise kwa coach kwa pamoja na ile nchi yao ya Cape Verde kuingia eh, kwenye kombe la dunia wakiacha nchi kama Nigeria. Kwa hivyo mi ile timu ambayo watatuwakilisha vyema naweza sema Algeria watatuwakilisha hapa nafasi na pia kuzao wale tu ambayo walikuwa Morocco, manake wako na ile mazoea kwamba tuliwakilisha ile eh, kombe la dunia ilipita. Kwa hivyo wako na ile hali ya kutaka kuonyesha kwamba wataweza fika. Wanaweza beba hata Naam, kubeba. because zile timu ambao wamezitoa kidogo, walitoa Belgium, walitoa Ureno, pia wakatoa Hispania. Kwa hivyo Lakini hata ukisema walitoa Belgium, Belgium ilikuwa wanyonge, walikuwa wameanza kuvurugana kwenye kambi. Eh, lakini ukija kuangalia hiyo wakati huo wakina Romelu Lukaku, ukija kufananisha na ile ule Ziyech wakati huo alikuwa Chelsea, ah, Romelu Lukaku alikuwa juu, lakini ukija kuangalia wale wachezaji ni wazuri sana. Kwa hivyo mimi naona Algeria na na Morocco. Umewapatia Waarabu. Eh, wacha niambie Waarabu manake Wanacheza. wale Kevada bado. Mwancho morigereria nomorobiri bw'abasae ne chigosori nkorenge ng'a bono togendete gokorera omorobiri oito nkorenge totware chingaki chingiya chia gokwana naye ane buna chigosori echi chiaito ase engaki entambe tete mbaye etaika eyemo eyemo monyare gokwana ing'ana eye omoerio chingaki mogasani gotoma amaiga togosieka rituko riria rero omorobiri bw'abasae ne chigosori ime ya radio buna shida ribaga neriao inse ye chitaika gose inse y'etaika eyemo. Eh, bono egento ndatebe ng'a engaki etore chingaki chia December, ebiongozi baito ba banyare koba bakobeka chita chitournament ao ao ase ebiti bia ebi ase ebiti ao ao, erio abasae banyare koba bakoorokia chitalent chiabo. Bono ngo ngo ngokwana mbuya ase baria baikire konya banyare koba bakobeka saii, chitournament echi because nabo chikoorokia etalanta nokonyora omwana tabwati kende gionsi arakore, etalanta ina inakaa muhimu. Alafu tu, tupende kufuatia mchezo mwanzo ina bambo of course. Yeah, alafu nikituma salamu, salamu zimwendee my mom, zimwendee my dad, zimwendee walimu walimu wote wangu wa media na wale wale ambao tunasoma na wao wenye walibaki nyuma akina Boniface Abuga, Neema Makao, Diana Midianka wote akina journalist John Mark Mumanyi. Salamu ziwafikie, alafu niwaambie mkitaka kunifuata moja kwa moja katika mtandao wa kijamii, naandika Shida ni Gravira Kitayo. Ni mwanahabari ni, ni mimi nasomea wanahabari hasa katika utangazaji wa soko. Ukinifuatia moja kwa moja ukiingia YouTube andike Shida ni Ondaro unipata moja kwa moja. Asante. Chelsea. Muda ni wako. Okay, mbuya mono omwancho omorigereria, otorigeretie gose twachagete goika toikere omoerio. Bono iga amaiga ane ntete konya konyatoma, gochia ase abaibori bane David Nyakundi naende Sophie Nyakundi. Na egento kende, ngoteba ng'a nimete amashabiki bono iga buna EPL etari moboegete, pole sana, eweekend ya nkong'ere naende, naende togenderere. Tware na obotegereria obuya, asante. Asante sana Vincent, chini ya dakika moja neno lako la mwisho na salamu. Okay, neno langu la mwisho utaniruhusu tu niseme hivi, maanake nilikuwa tunataka kusema kwamba ikifika wakati mwingine tunataka kuhost kama michuano kama ile ya AFCON kuja kuangalia hapa nchini Kenya bado kuna shida kidogo. Kwa hivyo mi naomba serikali ku haswa inaongozwa na, na Rais Daktari William Ruto pamoja na Waziri Salim Mvurya tujenge viwanja vyetu ili tunapokuwa na mashindano kama haya tusikue kwamba tunasaidiana na nchi zingine kutoka ili bara la Afrika. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa message yangu kwa rais, kama unanipata sasa hivi, tujenge, tujenge viwanja vyetu. Kuna viwanja ambayo inapatikana kwenye kila kaunti, kwa hivyo tufanye hivyo ili wakati tunapokuwa na mashindano kama haya tuandae. Alafu salamu zangu simfikie my mom Naimadu akiwa huko Narok, Dad Bishop akiwa huko, mabro zangu nasalimia sana wale pia ambao tunafanya media nao Elgon View College akina Neema na wagotea akina Domini Nanga na wagotea sana bila kusahau John Mam Momanyi, nawapenda sana, nawapigia salute. Asante sana mwancho omorigereria oyo nomorori bw'abasani echigosori narengenere Mchelsea, Shidran na Vincent twakwana echigosori chiaito buna chiabe chigwateka korwa ase chinsemo ao korwa ase orongo rwa Africa goika chinse chia isiko. Ogwakera mbuya mono mwanche omorigereria ase okogenda kobwatia egeteseni kia Radio buna inche nkorokwa Geoffrey Ng'ong'o na baria barenge magega ye chikamera kweneke buna amariogi ne chipicha chia gochera ase enchera ense ere nsare omenya konde bakobwatana ere Wilson Momanyi Baenekire buna omorobiri ogochera ase enchera ere engiya, igo gende gotobwate gotobwati bwoka toumera rituko ria Jumatatu eikie gocha tokwanere amange igoro ye chigosori inche nkorokwa Geoffrey Ng'ong'o tiga nkoganire botegereri bore obuya.